Mondor thaunshipot mazé Mog ókkole híndilla militeri ókkol loi larái gorér buli hoi, laráir bahana lagaiyóre 22 tarík 8 mac 2024or ar asór ottót mazé Ruáingar górbari ókkolóre zolai di félaiye, héndilla Maunifara, Siddafara, héndilla aró bout fara ókkolóre dase oindéra diyé buli hoiyóre Mog ókkole zanai aiccé koumi fonnar borot mazé. Ó Ruáingar yut ókkol ar hoicca fuain ókkol, nojuwan ókkol, onora sosiyal midiyat mazé ekzon ekzonor hañsé post leki leki intarnecenal komiunitir hañsé prai 7 bosór, 8 bosór foijjonto zanai aicleyó, añára honó ekkán dase rezolt no failam. Intarnecenal komiunitittún, OIC ttún, ICJ ttún, héndilla human rait ttún, ar 45 rait ttún añára honó ekkán jastis dase no failam aij foijjonto. Añárattún kucíc gorón beca beci zoruri, añárar koumoré basai loibolla buliyóre. Ekzonoré ekzone hoóat así hámica, añára endilla endilla goijjúm, endilla endilla zaiyum, en hoóat así, kintu honókiye zoiya aij foijjonto no nele buli hoiyóre Arkanor bútottún zanaiyer. Añáráre adijja zati Ruáinga báiyain ókkol, añára e ottót mazé zodi añárar koumoré modot no gorídde óite gele, añárar zatire zodi basai no loidde óite gele, añára beci gunágar ar cóoriyum. Kiyólla hoódde óite gele Ruáinga koum ottó ibát mazé háite ar loite finte beca beci muckil ókkol dase fesin gorér. Tará hoçé medisin, hoçé dabai ocud, hoçé dase tarár hoór, hoçé hána, hoçé fina, hoçé táka. Itarar fottí ekkán jinícoré añára báfiyoré zodi añárar koumolla honó ekkán zodi kucíc edde mehénot gorídde óite gele, becók aññí edde onor duara ar cómbok buli hoiyóre dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé Ruáinga koumor komzur komzur báiyain ókkole hoó zanai edde yiánoré dase añára buzí farir. Ruáinga koumor ektivis edde ar lidar ókkole zodi Mog ókkolor egenst honó zagat mazé héndilla Twitter, Facebook, Instagram ókkolor mazé, héndilla websait ókkolor mazé zodi lekáleki gorédde óite gele, intarnecenal komiunitire zodi estetment ókkol baáir gorí zodi zanadde óite gele, Mog ókkole Ruáinga komiuniti un ettefak ói zagói óite gele, añárattún Arkanor zobinottún dága foribó hoóde jiníc yiánoré dase Mog bagi edde ar militeri govarmente buzí fare. Ar buzíyoré tará Ruáinga komiunitir bútore ekkán fossatoré dase sristi gorí di féla, endilla ektivis ibáye dase folna ottót mazé endilla goijjíl, lidar ibáye folna ottót mazé endilla goijjíl, endilla kessú jiníc ókkol tará pruf só neelai diyóre dase Ruáinga koumor bútore zeto oto fossatoré barai di félar, Ruáinga koumor ziín niki mozlum ókkol Arkanor bútore asé, itaráre dine edde raite mari mariyóre dase furai félar. Ruáinga koumor lidar ókkol ottó ibát mazé sailent. Onorattún ottó ibát mazé bát faní eri diyóre nizor koumolla ham goródde óite gele, onlainor mazé aiyóre guzuri guzuri háñdi háñdi intarnecenal komiunitir doroza baijje baijje doroza báñgi felano foribó né, en hoi hoiyóre dase zanai aiyér koumi fonnar borot mazé. India edde Bangladecor bordarot mazé uggúa gudá asé, zibáre niki beci mochúr manúic ókkole sine de, gudá ibar nam óilde Haftar gudá buli hoile beca beci manúic ókkole sine. Gudá ibáre eri donor ar zoriya Bangladecot mazé beca beci fara ókkol, beca beci femili ókkol, beca beci manúic ókkol ehónor wottót mazé musibotot mazé asé. Onora Ruáinga komiuniti mozlum ókkol zetará niki asé, hítara onora zodi modot gorí faródde óite gele modot goró. Ar zetará niki añára beci céttot gór bari héndilla nái, añára beggúne dua goijjúm. Bangladecor ziín niki musolman báiyain ókkol duk fadde asé, itarálla añára dua goijjúm. Héçe beca beci januar ókkol luksán ói giyói, beca beci gór bari ókkol báñgi giyói, iínoré dase añára sosiyal midiyar zoriya zani farir. Añára Ruáinga komiuniti beggúne dase dua gorér Bangladecor zedún niki báiyain ókkole duk fadde asé, gór loi, ar bari loi, hána loi, fina loi dase. Ar zedún mal dol ókkol luksán ói giyói, onorálla añára dua gorír, onoráre Allaye dase saáddo óite gele yáttun aró bec gorí dit fare. Añárar uggúa uggúa forikká gorédde Allarottún, híanoré de héndilla gorí dase añárattún buzá foribó buli hoiyóre dase Ruáinga koumor alem ókkole dase hoódde yiánoré dase añára fúni farir. Ruáinga koumor adoijja dec Cúnali Arkanottún bairor decor Mog ókkole aiyóre zulum gorí Ruáinga koumor don sombotti ókkolore lutfat gorí Ruáinga koumore decottún kiyólla bair gorí di faredde hoiyóre sinta edde fikir gorát mazé asíl Ruáinga koumor risarcar ókkol, Ruáinga koumor boro boro elómdar ókkol. Tará sinta edde fikir gorí ar risarc gorí lot háiye de Ruáinga koumore kiyólla zulum gorí faredde yiánore báiffe de héçe Ruáinga koumottún elóm nai de hétolla. Ruáinga koume Kuran edde hádisot ki hoiyé, Kuran edde hádise hoiyé de iín mozin amol nogorédde hétolla beca beci musibot ókkolot mazé, problem ókkolot mazé fesin gorér. Sár moidde óti hoór de endilla táki zargói de óite gele aró beci problem ókkol fesin gorá foribó. Yáni Ruáinga koumor nam foijjonto duniyaittún miti zaibó buli hoiyóre hoódde yiánore añára fúni farir. Étalla buli hoiyóre Ruáinga koumor boro boro elómdar ókkole, ektivis ókkol ar lidar ókkol, risarcar ókkol miliyóre Ruáinga koumolla, Ruáinga zuban furana zibá niki Ruáinga koume fori accíl de, Híndilla 8th century dara zuban íbare Rohingya koumor muúntun aní diyé abar same goríyore. Ehónor woktót mazé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé, híndilla Bácon Sorot mazé, dec bidecót mazé de asé Rohingya koume online or through loiyore de asé Rohingya zubanore foradde en asé. Hér bútottún uggúa video re onorar muúntun añára pec goittó sair. Tóile aiyé age video re añára cúru edde last foijjonto sai zai. Yar fore onora añára screen or mazé nombor di raikkum, ze honó zagattún maiyafua ar morotfua zodi maana thiañ foicá sára zodi fonná foitto sódde óite gele, becók onora fonná forit faribán. Añárattún cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkol online or mazé nizor feçore bát nodi, sogore gúm nodi, bibi baccáre kurbani diyore nizor koumore fonná foradde en asé. Ze honó zagat mazé mottob, modorosa, school ókkol asé zodi gele, private center ókkol asé zodi gele, foraibálla mastor de kitab zoruri ói zodi gele, añára screen or mazé nombor di di, un loi taaluk gorí fonná foribálla hissá lon. Tóile aiyé age video añára sai zai. Biccác no lagile aisó. Aiccó zetto saizo. Hodur horattu daiccó maido. Lubuwai tai mas doro. Gain gorur loi al no so. Gain bani dum maro. Dán loi jihad goro. Dec sári kene aila kemot. Bacfara mili ekkán thon. Foirot goin fanit tai mas bacer. Sát duanot gailla manúic boi táikke. Añárar gin añáralla raido.